Ach so, jetzt konnt ich aufs Klo gehen, weil der anner drinnen seine Reden halt. So, verfügbare Jobs. Verkäufer für Lebensmittel. Ja, das kann er machen. Damit nebenher Kohle einerkommt. Von 16 bis 19 Uhr. Das wird ein stressiger Tag für Mikey. Der muss nämlich von 9 bis 14 Uhr muss er in die Schul. Und hinterher dann gleich arbeiten. Pass auf, sie kann dann nach dem Essen. Was? Sperrstunde? Mikey ist auf der Flucht. Jetzt haben sie ihn verhaftet. Oida, was geht denn jetzt ab? Ach so, Taxi, der hat ihn grad heimgefahren. Das ist praktisch, oder? Kostet nix. Oh, jetzt kriegt er einen Vortrag vom Vater. Barb, Mini Farco. Barb. Ja, ist ein angespanntes Verhältnis. Freund verloren. Er ist unglücklich. Ja, wann ist denn der nicht unglücklich? Was treibt der denn jetzt? Spinnt er? Du sollst dir einen Job suchen, nicht da schaukeln gehen. Mikey legt sich jetzt hin, das ist vielleicht grad ungünstig, um 8 kommt der Bus. Pass auf, sie ist duschen. Ja, das schaut also gut aus. Und sie tut Wasser sparen. Also ist genau das Gegenteil von den anderen zwei. Weil die anderen zwei sind eher chaotisch. Wolltest du eigentlich nicht essen? So, vor der Schule natürlich noch Zähne putzen, ganz wichtig. Und er soll halt mal statt schlafen aufstehen, schnell aufs Scheißhaus gehen und dann ab in die Schul. Zeigt das, da ist schon der Schulbus. Was, geht er nimmer aufs Klo? Ach so, na ja gut, dann eben nicht. Kann er in der Schul ja. So, sie ist auch schon auf dem Weg. Und der Karl, der muss jetzt dann einmal, was möchte er? Ein Objekt kaufen, Spieltisch. Gibt's nicht, kannst du gleich mal abschminken. Mikey möchte als Freund gewinnen, ja, das können wir machen. Er möchte Frankreich besuchen, kann er sich auch mal abschminken. Was? Die erste Rechnung schon? Jetzt wohnen wir grad mal einen Tag da und haben schon die erste Rechnung im Briefkasten. Oh, da schau her, wer wohnt denn da drüben? Da haben wir Nachbarn. Wer ist denn das? Der Buck Green. Die Kate Hunter und der Shark Racket. Ja, die sind ja etwas wohlhabender, wenn ich mir das so anschaue. Besser gesagt, sehr wohlhabend. Kurz mal bei den Nachbarn spionieren. Heute sehe ich nichts mehr. Eine Doppelgarage haben sie auch. Also denen geht's um einiges besser als unserer Familie Huber. Er möchte jemanden kennenlernen. Pass auf, das können wir. Wer ist das? Cornelius. treibt denn der da? Bestimmt en Terrorist. Hau bloß ab. So, mir suchen jetzt en Job. Was treibt der denn? Ach so, putzen, das kann er hinterher mache. Da liegt aa was umenanner. So, schauen mer mal in die Zeitung, was es so gibt an Jobangeboten. Verfügbare Jobs. Profisportler. Ja, ich glaub, der geborene Sportler is er net. Wissenschaft, das is gut. Das mache mer. Wissenschaft is gut. Okay, pass auf, die Arbeitszeiten sind von 9 bis 14:30 Uhr. Also ab morgen, besser gesagt. Und er verdient 44 Simoleons in der Stund. Was, Gartenarbeit? Baue die Fähigkeit Gartenarbeit weiter aus, um in dieser Karriere voranzukommen. Und gute Laune muss er mitbringen. Das wird kompliziert. Denn er is ja mürrisch. Gartenarbeit, was soll ich denn da? Hecken schneiden. Da kann ich gar nix mache. Gartenarbeit. Das is e gute Frage. Ja, muss ich irgendwas abpflanzen? Ich schau mal eina. Bäume. Sträucher, Blumen. Vielleicht e paar Blumen, oder? Die kannt er gießen. Wart ja Gartenarbeit. Da vorn vielleicht. Pass auf. Weiße Hortensie. Ja, gibt's keine schöne Blüme? Pass auf, mache mer vielleicht einmal da irgendwie nix so viel, weil wir haben nix so viel Kohle. Ich mach einmal. So e bissel abwechselnd. Und dazwischen noch e paar rote. Oh, seht ihr das? Schaut schon e bissel freundlich aus. Ich weiß nicht, ob er die gießen kann. Bei Sims 2 war's zumindest immer der Fall. Vielleicht waren das auch andere Blüme. Pass auf, vielleicht kann ma. Drum aa solche Stauern. Ich weiß net, vielleicht dann ma, Moment einmal. Ich tät sagen, mir tun da vorn noch was her. En Strauch vielleicht. Brombeere. Das sind Brombeeren. Die schauen aber komisch aus. Rohrkolben. Das schaut aa blöd aus. Buntnessel. Vielleicht da links und rechts her, oder? Schaut das gut aus? Buchsbaum. Dann Moment, da her. Und wie schaut das aus? Na ja, etwas grüner, oder? Weil normal muss er die dann irgendwie zuschneiden. Er trampelt mitten durch. Was hat er denn? Gefallen ihm die Blemme net? So, pass auf, was kann der denn noch mache? Was schauen die Bedürfnisse? Vielleicht aufs Klo geh? Und er wollt da noch jemanden kennenlernen, oder? Na, wollt er net. Das war ein anderer. Was ist das da unten? Flusskreuzung Strandpark. Wir schicken ihn mal in den Strandpark. Damit er ein bissel was zum Tun hat. Denn die anderen zwei sind da in der Schul, da kommen erst um 14 und 15 Uhr heim, mein ich. Genau, der kommt um 2 heim. Und die anderen um 3. Das ist der Strandpark. Ist das alles? Über neue Arbeit reden. Ja, das ist, glaub ich, so gut. Gar nicht so schlecht, wenn er sich da ein bissel Bekanntschaften sucht. Zug Jahani Moth, T. Dagzuna. Salachu ya Yipsno Fabuzi. Met. Swatney Yipto Sun. Sabib. Juni Gra. Ha, Vitor. Zeep Sashamaheen. Cheeks. Flishgrick Harfin. Jimbletwog. Beeble Beach. Nagar. So, jetzt quatschen sie über Reagenzgläser. Zamblazabil. Fuja. Ni. Sibna Hiza Lupi. Yibta. Brux. Sami. Jorkle Dubadal. Tibada. Simabazizaga. Sabtib. Wibna Dorka. Nang. Wibnabo. Yablanc. Silad. Wa, Mior. Blank, blank. Haba, Laherba, Iza Vamadig. Bepto Gonish, Finplots Tukalisi. Sadub? Labni Pasi Patum, Saha? T. Nukli Tika. Turabarbagrant. Ach so, also Blaze, oder wie man den nennt, arbeitet im Mausoleum, also am Friedhof. Duzabawib. Howda Hilp. Vandia Bondaglarn. Donga Duza. Teague. War nicht so gut. Jeep, Johnny Safasin, Z. Bugapazo. Nizo. Shantaski. Wabablong. Fatuzi. Bilbots ni. Zaga Zubadu. Samsiga da. Da. So, wir schauen einmal heim, denn Mikey ist auch wieder da. Aber ich glaub, der muss gleich wieder fort. Halt, Moment, kein Unterricht. Wir müssen da schauen. Ab 16 Uhr. Das heißt, ab 15 Uhr fährt schon das Auto, mein ich. Was, ich möcht den von der Schul heimnehmen. Ja gut, machen wir mal.